Gracias, mamá. Estaba delicioso. Ya me tengo que ir. Qué bueno que te gustó, cariño. Que tengas un buen día. Nos vemos. Seguro se ha ido. ¡Diablos! ¿Hola? En serio, lo lamento. Me quedé dormido. ¿Dónde estás? ¿Te fuiste? Por supuesto que me fui. ¿O querías que me quedara a esperarte? Tienes razón. Vaya, fue una buena broma. ¿Te creí? Me esperaste, ¿no es así? Pensé que no querías ir conmigo. Claro que no. ¿Por qué iba a esperarte? No sabes mentir, pero me encanta eso de ti. Lo sé, no soy nada buena mintiendo. Te hice esperar mucho, ¿no es así? Pero te prometo que te lo compensaré. ¿Qué te parece un rico desayuno? Ya he desayunado. ¿Me acompañas? Tengo mucha hambre. Llegaremos tarde al trabajo. Aún tenemos tiempo. No llegaremos tarde, lo prometo. Está bien. Tienes algo en la cara. Mírate en el espejo. ¿De verdad? Es hermosa. Tú eres más hermosa. Detente, mira. Disculpe. Hola, dame dos rosquillas, por favor. Yo lo pagaré. ¿Solo me invitarás dos rosquillas? ¡Pero qué tacaña! Compraré queso también. ¿Me puede vender queso, por favor? Está bien. Tú puedes comprar el té. Bien, ¿a dónde iremos a comer? Gracias. Quiero ir a un lugar tranquilo. Ya sé, te va a gustar mucho. Te alegras por algo tan sencillo. Me cambiaré de ropa y me iré de inmediato. Primera vez que desayuno así. Rosquillas, queso y té. Está muy rico. Es un desayuno típico. Gonya y yo solemos venir aquí a veces. Es un lugar agradable y tranquilo. Me gusta mucho. También me gusta. Podemos venir más seguido. Es un lugar apartado de todos y también es tranquilo. Ashley, ¿qué sucede? Nada. ¿Te pasa algo? ¿Puedes decirme qué es? No es nada, de verdad. Ashley,
No puedo estar tranquilo cuando te pones así. Dime, ¿qué es lo que te pasa? Burak, tengo miedo. Si mi madre se entera, estará devastada. ¿Y tu familia cómo reaccionaría? Cada vez que sientas miedo, te abrazaré muy fuerte. Ahora tengo mucho más miedo. Yo creo que eso es lo único real ahora. ¿Por qué? Solo piénsalo. Recuerda en cómo nos conocimos. Nuestros caminos se cruzaron muchas veces. Siempre terminamos juntos. A pesar de tratar de evitarlo, sin darnos cuenta, ya estábamos juntos. Incluso vivimos en la misma casa. Si no es el destino, entonces, ¿qué es? A pesar de que no quería admitirlo por miedo, a pesar de que traté de ignorarte, y a pesar de saber que no podemos tener un futuro juntos, lo que estamos viviendo es destino. ¿Te has dado cuenta de lo mucho que he cambiado después de conocerte? Por primera vez no pienso solo en mí. Ya no. Ahora son nosotros. Y las mentiras, los falsos amores, el egoísmo y todas esas cosas, todo terminó quedando atrás. Tú me llenas con tu inocencia. Solo me importa lo nuestro. No digas que no tenemos futuro, porque estamos por encima de todo eso. Le tomaré fotos lindas a mi novia. ¿Qué tal si alguien las ve? No te preocupes, las ocultaré muy bien. No más. Sonríe.